may oras labod Kapampangan. Kita na naman Manyad kung kapano pa yan, uli pa nila mga tawlirin kaya katawang video ngayon yan O ini, miras kami rin kaya labod na ning mumuna ng biye, ning siwala ning niyango biye. Kay ba't na ning halos 5 banwa. Nya nakikakuswelo, ikit nino naman din nga pumikaya Ano pangaragol. Tawliki nga tsukaya inimbunso ka bait-bait na pa mo. Ngayon maglima na yung banwa. Makanyan man, iting kaya katamong kadwandalan, ana mapulot na duwang tegalugan video. Kalupa na nitang milabasan na video tamo, then gamitan kong umano kaya munikala na lang ng mga Heronimo Constantina. Kalupa na nita sinabi ko kaya tang kanakong talk niyang March 1, uri kong gamitan ding munikala ng Heronimo. Uling ya, tatalukyano rin niya iliwang Kapampangan vloggers. Kung rin aguman Kapampangan in Facebook. Karin niya mamulot ang mano. Niya balo kong din munikala, no? Magagamit lang taga ng ini. Pagkumpisantane. Imumunan dili. Tangwanan mo na ako, balo mo naman tatagos kay puso ko yung lugod ko kaya ka, tatagos. Kaya galugan niya yan. Yung katulid ng muna yun, kaya Kapampangan, tataglos. Yung kadwa, ka kimo, buuking lub. Yung katulid na ning buuking lub kaya Kapampangan, laus king lub. O kaya, laus lub. Inintutuki, yung manong nilipat. Kimo yung nilipat. Mas manayon niya kaya Kapampangan, yung lilipat. O kaya, inalis. Yung manong magagaling, kimoya naman. Nung buri tayong mas manayon, yung katulid na mga galing. Ini-issue mo ng prefix. Dakadla rin tagapagmana kayong tibandyana na kano. Liwas kayong taga, yung manayon ng katulid, talapagmana. Talapagmana. Tagapagmana. Hindi pa nakikiya naman daramdaman Yung manong may budol o abudol. Yung katulid na kayong Kapampangan, na mas manayon, alo ko. Yung tutuki, binisayaya kano ng Heronimo dapat gagamitan din niya naman din Tagalog. Inga manong kawatan. Mas manayon niya kayong Kapampangan, ing mapanako. Pero inintutuki na Tagalog. Manyaman daw yung lutong Kapampangan na nakano. Daw, kanuya kayong Kapampangan. Manyaman kanu. Tintaw lindili. Arulak mas kalisangan ka dyan, makaitim ka pa mo, anak ano. Yung makaitim, tegalugan niya. Mas manayon niya kayong Kapampangan, yung makasulod matuling. O kaya makapaldas O reta na mo, kay Batyang Inalben, sa kakalingwan darake, kaya katamong video Banting upayang mas dakal na rin manakit, makayalbe, rin kaya katamong kabalen. Lalo yun Batyang Kapampangan tamo. Di pa nga Pampangan tamo. Yung kaya katamong anak, yung kaya katamong apo. Kaya tala pa nagalugan, pakisabihan talang Kapampangan. Nakala salamat, Luid, tamungan.